malih anak-anak, dinten punika kita badhe bahas bab enggal inggih menika bab teks deskripsi omah tradisional Jawa. Nggih, wonten mriki wonten kalih perkawis inggih menika bab teks deskripsi, salajengipun bab omah tradisional Jawa. Nggih. Teks deskripsi punika karangan kang duweni isi gambaran ngenani sawijining bab utawa kahanan utawa keadaan saengga pamaos kaya-kaya ndeleng, ngrungokake utawa ngrasakake. Oke, terus teks deskripsi itu adalah teks penggambaran. Karangan yang mempunyai isi gambaran tentang sebuah hal, keadaan, sehingga pembaca seakan-akan iso deleng, bisa melihat, iso ngrungokake, bisa mendengarkan, utawa ngrasake atau bisa merasakan apa yang dideskripsikan. Teks deskripsi punika duweni titikan. Teks deskripsi itu mempunyai patokan. Yang pertama, ingkang kapisan inggih menika nggambaraken objek tartamtu atau menggambarkan objek tertentu. Objek yang digambarake ana ing teks deskripsi asifat khusus. Objek yang digambarkan dalam teks deskripsi itu bersifat khusus. Tuladhane, contohnya nggambarake tempat wisata, papan panggonan wisata, tempat bersejarah, ya, makhluk hidup atau benda. Ingkang kaping kalih, yang kedua, teks deskripsi punika nggambarake objek kanthi rinci. Jadi bendanya itu khusus dan digambarkan dengan sangat detail, dengan sangat rinci. Objek dipaparake secara rinci, kanthi rinci yaitu berdasarkan fisik, sifat utawa pandangan penulis. Apa yang dilihat penulis ketika dideskripsikan oleh sang penulis, dibaca oleh pembaca, maka pembaca seakan-akan bisa melihat, bisa mendengar, atau bisa merasakan apa yang dirasakan oleh penulis ketika menggambarkan objek tersebut. Titian yang kaping 3 melibatake panca indera atau melibatkan panca indera manusia. Objek digambarake kanthi nglibatake panca indera. Piyai kang maos atau orang yang membaca kaya-kaya bisa nonton, bisa ngrungokake, bisa ngrasake, ngambu, ya, membau utawa ngalami objek yang dideskripsikake. Atau mengalami, seakan-akan mengalami seperti apa yang dialami oleh orang yang mendeskripsikan. Tuladhanipun, contohnya, kita bakal deskripsikake apa iku sing diarani teras utawa pendopo. Nggih, yen wong Jawa mesti ngerti pendopo iku manggone ana ing dumunung ing ngarep dhewe. Jadi bertempat di depan sendiri, paling depan. Fungsi utamanya kanggo nampa tamu. Ya. Perangan iki atau bagian ini tansah dibuka tanpa ana wates ruangan. Jadi bagian rumah ini biasanya terbuka tanpa ada batas atau sekat-sekat seperti di dalam ruangan pada umumnya. Wujud kang tinarbuka atau wujud yang terbuka ini ora tanpa ngemu teges, bukan tanpa arti. Ya, iki aweh pralambang ini memberikan lambang luruhe pribadi Jawa kang tansah tinarbuka lan mentingake karukunan lan kekadangan. Ya. Jadi wujud pendopo, kenapa kok terbuka? Ini sebenarnya menjadi sebuah sandi atau sebuah kode bahwa orang Jawa itu orangnya terbuka. Kang tansah tinarbuka, orangnya terbuka. Lan mentingake kerukunan, ya, dan mementingkan kerukunan terhadap sesama masyarakat, lan kekadangan dan pertemanan. Uga ngelambangake sifat rinaket dan melambangkan sifat keakraban ing antarane kang duwe omah karo tamu sing rawuh. Jadi tidak menimbulkan sekat atau tidak memberikan sekat
antara tuan rumah dengan tamu yang datang. Luwih-luwih kudu bisa ngurmati, lebih-lebih tuan rumah itu lebih bisa menghormati tamu. Ruangan iki uga digunakake kanggo ngrembug sawene perkara kang asifat kadonyan. Ruangan ini juga digunakan untuk ngerembug atau memusyawarahkan sawene perkara, hal-hal atau masalah-masalah kang asifat kedonyan yang bersifat keduniawian. Jadi kalau kalian perhatikan ya, yang awakmu gatekno, pemenah nek omahmu isih wujude omah joglo utawa limasan. Teras atau pendopo, itu biasanya jarang sekali terdapat furnitur atau ornamen di situ. Ya, meja, kursi itu jarang sekali. Kenapa? Karena orang zaman dahulu ketika duduk, nalika lungguh, kuwi lesehan. Karena duduknya lesehan, maka secara psikologis ya tidak akan merasa dibedakan antara tuan rumah dan tamu karena duduknya sama-sama sejajar. Nek wis ngono kuwi biasane mengko nek rembugan titik karena merasa sejajar. Umpamane ngrembug babagan penggawean, bisnis, dagang lan sak piturute. Wujud ruangan kang tinarbuka iku ya, wujud ruangan yang terbuka itu uga minangka sawijining karep. Ya, juga untuk melaraskan ya karo iklim lingkungan kang tropis. Mula ruangane digawe teras kang jembar ing sisih ngarepe. Jadi karena Jawa ini berada di Katulistiwa ya, yang otomatis di daerah Katulistiwa yang otomatis itu daerahnya tropis dan lembab panas, maka ruangan teras itu dibuat terbuka dan besar. Kenapa? Supaya angin dari luar itu bisa ora kena soroting srengenge amarga kanthi payon gantung kang amba. Pentang ya, nganti tekan pojok-pojok payon joglo. Jadi terbentang mulai dari pojok. Jadi kalau kalian membayangkan sebuah pendopo itu mesti lebar, ya kan, payonnya tinggi, jadi sirkulasi udaranya itu bisa bagus, sehingga udara nanti di dalam rumah tidak terlalu panas. Iki deskripsi, ya kan, tulodo deskripsi saka pendopo utawa teras. Nah, oke, kita masuk ke rumah adat Jawa. Dan ini tipe-tipe rumah adat Jawa, khususnya di Jawa Tengah. Ya, mriki pun wonten ing Jawa Tengah. Klasifikasinya ingkang kapisan inggih menika joglo. Ya, tajuk loro. Joglo utawa tikelan. Ingkang kaping kalih tajuk utawa tarub. Ingkang kaping 3 limasan. Ingkang kaping sekawan mangke wonten omah kampung. Ingkang kaping gangsal panggang P. Oke. Ini 5 tipe rumah tradisional yang umum ada di Jawa, khususnya di Jawa Tengah. Ini contoh 2 dimensinya. Yang pertama yang sebelah kiri ini adalah omah joglo. Kaping kalih itu omah limasan. Paling kanan ini omah kampung. Dari gambar 2 dimensi. Betul cetok? Oke, panci betul cetok. Oke, ini panggang P, ini kampung, ini limasan, ini joglo, ini tajuk atau pencegahan. Oke, ini ingkang kapisan yang paling atas nomor tunggal ini adalah atap panggang P, atap panggang P. Biasanya untuk rakyat biasa. Oke. Kampung, nah ini tipikal rumah kampung. Ya, perhatikan ciri-ciri khasnya, perbedaan antara 5 jenis rumah ini limasan,
limasan. Oke. Joglo. Niki joglo. Oke, niki nggih joglo. Iki tajuk utawa mejitan. Nek awakmu gatekno, ini biasanya untuk rumah rakyat biasa. Oke, omah kampung, tipikal omah kampung, omah panggang P itu adalah tipikal rumah rakyat biasa. Untuk rumah bangsawan ada yang ini. Oke, dari joglo, limasan, kampung jompongan, ini untuk para bangsawan. Nah, niki yang paling bawah biasanya untuk masjid dan kuil. Oke, lanjut. Ini versi 3 dimensinya, tajugan. Ciri khas omah tajugan mucuk. Oke, DE mucuk. Yen omah joglo, papak. Omah panggang P ciri khasnya dawa sisih. Kenapa kok diarani panggang P? Amarga pancen bentuke kaya panggangan iwak P. Niki omah kampung, ciri khasnya kados segitiga. Omah kapisan ingkang bakal dibahas ya, ingkang bakal kita bahas inggih menika omah joglo. Joglo menawi dalemipun simbah apa griyanipun panjenengan menawi wujude joglo. Biasane omah joglo niku tasih kuwatah ing dusun-dusun. Ciri khas omah joglo payone dhuwur. Nggih, dhuwur kaya gunung. Ciri khas omah joglo payone dhuwur kaya gunung. Biasane nek wong jaman biyen iki kanggo wong-wong sugih utawa kaum bangsawan iku daleme rumahnya pakai atap rumah joglo. Jaman biyen gebyok apa kayu niki nggih. Kalau dulu, kalau sekarang mungkin sudah divariasikan dengan penggunaan batu bata. Niki nggih sami, niki joglo, nanging joglo ingkang kagem pendopo. Ya, pendopo. Ciri khas pendopo kalau wau tidak ada sekat, boten wonten sekatipun. Jadi blong. Ya, blong, tidak ada sekat dan sangat minim sekali dengan ornamen. Padatanipun biasane mangke nek wonten tamu nek boten cekap nggih, wonten kursi biasanya mangke lesehan. Kagem ngrembug utawa musyawarah niku penak yen lesehan. Wau nggih, jadi karena posisinya sejajar antara tuan rumah dengan tamu, jadi mangke rembugannya enak. Jadi tidak ada gap, tidak ada pemisah, tidak ada jarak antara pemilik rumah dengan tamu. Niki joglo ingkang dados pendopo. Niki pau joglo ingkang kagem griya rumah. Iki nggih joglo sami. Ciri khasnya adalah atapnya menggunung. Payone dhuwur kaya Nah, ini adalah rahasia atau ilmu dari nenek moyangmu, dari leluhurmu. Kena ngopo senajana joglo iku tutupan, ya, omah joglo itu tutupan nanging isih adem. Ini karena atapnya yang tinggi ini, ya, berguna sebagai sirkulasi udara. Apalagi kita yang hidup di daerah tropis. Jadi secara teorinya adalah nalika hawa panas iku mlebu omah,
Nalika hawa panas iku omah, nek awakmu tau sinau fisika, udara panas nanti akan naik ke atas, udara dingin nanti akan turun ke bawah. Nah, nalika hawa panas iku mlebu, dheweke munggah naik ke atas, mangke nek pun adem mandap. Itu terus. Sehingga hawa di dalam rumah joglo senajan mbok tutup rapot, dia tetap adem. Oke. Terus ditambah malih joglo zaman rumiyin, joglo rumah joglo zaman dahulu itu rata-rata pakainya kayu untuk dindingnya. Sifat kayu itu adalah ketika musim panas dia akan mengkerut. Sehingga dari sela-sela kayu itu tadi udara bisa masuk. Tapi ketika dia di musim penghujan atau musim rendeng, kayunya melar. Dia akan menutup dan menahan hawa panas dari dalam supaya tidak bisa keluar. Makanya menjero isih. Ilmu arsitektur tinggalane bah. Nah, ini strukturnya ya. Jelas omah joglo iku mesti duwe saka guru sing cacahe 4. Ya nek awakmu isih kelingan ning omahe mbahmu utawa niki ning omahmu, omah joglo, omah limasan, omah mejitan iku mesti duwe saka guru utawa cagak cacahe 4. Ini struktur bangunan rumah zaman dahulu, di rumah bangsawan. Yang kedua nanti ada rumah rakyat biasa. Yang jelas ada beberapa tempat yang sama. Contohnya nomor 1, pendopo. Pendopo atau teras. Nek omah bangsawan biasanya terpisah dari rumah utama. Dia berdiri sendiri. Terpisah dari rumah utama. Terpisah. Gunanya apa Pak pendopo? Pendopo itu gunanya nggo nampa tamu. Kayak mau ya di deskripsi yang awal, pendopo itu gunanya nggo nampa tamu. Kenapa kok gede Pak? Ingat, bangsawan dulu kalau menerima tamu tidak hanya tamu itu sendiri, tapi tamunya juga biasanya membawa pengawal. Jadi digawe gede pendopo. Turlah, nek misalkan ono rembukan, ono musyawarah, ono rapat, ditaruh di sini. Kamot wakih. Ya, nomor tunggal ini namanya pendopo. Nomor loro namanya pringgitan. Ya, pringgitan itu dari kata ringgit. Ringgit itu apa? Wayang. Di wong jaman biyen iku nek duwe gawe biasane nanggape wayang. Wayangnya itu bukan dibuatkan panggung, nek saiki digawe panggung karena tidak ada lahan yang cukup nek jaman biyen di pringgitan ini. Nah, dalang sinden sak gamelane di sini. Pringgitan. Karena seringnya daerah ini dibuat untuk meletakkan wayang, untuk tanggapan wayang, maka wilayah nomor 2 ini disebut pringgitan. Yang ketiga, omah jero. Ini daerah private. Ini daerah private. Jadi temriki, monggo silakan kalau mau bertamu jagong di sini. Tapi tamunya tidak boleh masuk ke area sini. Ini sudah area private khusus untuk tuan rumah. Nah, ning jero omah iki ya, ning jero daerah nomor 3 iki, omah jero iki diperang atau dibagi menjadi 3 ruangan. Jumlahnya tidak harus 3, ya, bisa lebih. Cuma fungsi dari ruangan ini dibagi menjadi 3.
Ya, ingkang kapisan iku jenenge senthong kiwa. Ya, senthong kiwa. Senthong kiwa. Ingkang kaping kalih senthong tengah. Ingkang kaping 3 senthong tengen. Fungsine senthong kiwa biasanya dienggo nyimpen gerabah ya atau peralatan perlengkapan yang berkaitan dengan wanita. Ya, gerabah-gerabah masak dan seterusnya biasanya di senthong kiwa. Senthong tengah itu ruang tidur. Ya, jadi tidak harus cuma satu ya, ada banyak. Boleh lebih dari satu, cuma ruangan yang digunakan untuk tidur ya atau kamar tidur atau bedroom dalam bahasa Inggris itu biasanya dinamakan senthong tengah. Lah, senthong tengen itu adalah ruangan ya yang dipakai sing dienggo kanggo nyimpen gerabah atau peralatan yang berkaitan dengan laki-laki. Ya, mbok pacul, mbok arit, mbok alu dan seterusnya, bahkan pusaka-pusaka, keris, tombak, ya, batu akik dan seterusnya itu biasanya disimpan di senthong tengah. Yang keempat, yang kaping sekawan, gandok. Gandok ini kalau di bahasa Indonesia namanya dapur. Kenapa kok besar, Pak? Ya, karena untuk menyimpan banyak barang-barang itu. Ini hampir sama ya, ada pendopo, nah untuk rumah kayak biasa ada pendopo, ada peringgitan, ada manjro, kalau sama, cuma struktur bangunannya. Yang kedua, yang kaping kalih omah sing badhe dibahas, rumah yang akan dibahas adalah rumah limasan. Bentuk meh koyok joglo nanging limasan luwih gedhe. Kenapa kok diarani limasan? Ya karena bentuknya seperti limas. Segi pahat. Jadi lebih pendek. Mungkin omahe mbahmu utawa omahmu dhewe bentuknya kayak juga limasan. Nah, beda ya dengan joglo yang tadi. Limasan sami dia lebih pendek ini limasan ciri khasnya berbentuk sami nggih punya saka guru juga punya memolo juga punya tidur juga ini cagaknya der jenenge spangret. Ini salah satu contoh ya, salah satu tulodo saking bentuk limasan. Kita tampak dari samping, tampak dari wonten saka guru ingkang cacahipun sekawan. Sekawan saka gurunya. Omah kampung. Yang kaping 3 inggih menika omah kampung. Khasnya berbentuk segitiga, atapnya berbentuk segitiga. Mungkin omahmu bentukane payon atau atapnya seperti ini. Ya, ciri khasnya adalah bentuknya segitiga dengan variasi-variasinya. Yang jelas nek omah kampung mesti atape wujude segitiga. Iki omah kampung. Iki nggih. Iki omah kampung barisan, omah kampung Trotogat, omah kampung Tikel Balung. Pernah lihat? Nah, mungkin rumahmu seperti ini ya, utawa
pengen si ketok biasanya lorong rumah sakit. Ini bentuknya seperti ini. Cerocogan iku nek ana tambahane satu sisi. Iki omah kampunge. Cerocogan nek ana tambahane satu sisi. Tikel balung nek tambahane di dua sisi. Jadi kayak iki mau tikel balung ya karena kedua sisi. Jadi barisan karena lurus tidak ada tambah. Nah, mungkin nembe mireng nggih, ada tipikal rumah panggang V. Rumah panggang V iku jane meh padha kaya kampung ya segitiga, cuma panggang V iku salah satu sisinya lebih panjang ya, salah satu sisinya biasanya lebih panjang. Tipikal omah panggang V iku biasanya tipikal omah atau bangunan sing lahane sempit ya, biasanya lahannya sempit, toko, ruko, bengkel, titipan sepeda, bangunan-bangunan yang pinggir jalan, dagang kaki lima, itu biasanya tipikal omah panggang V. Kenapa? Karena sederhana, secara struktur dia sederhana sekali. Yang penting ono payone, yang penting ora kodanan. Yang perumahan ya, biasanya yang perumahan itu tipikal atapnya itu tipikal rumah atap panggang V. Panggang V ya. Iya, di panggang P. Kenapa kok tirani panggang P, Pak? Karena memang bentuknya seperti panggangan iwak P. Ya, wong yang pesisir iku yen mepe iwak iku biasanya ning kayu atau ning pring lah terus di piringno. Jadi dia seperti ini. Kayak mepe iwak. Ini untuk ini depannya, ini sesederhana ini ya, sederhana. Biasanya omahnya cilik, bentukannya bangunan. Yang terakhir mejitan atau tajugan. Omah mejitan kui meh arep padha kaya joglo. Cuma ciri khasnya adalah nek joglo ikut dhuwur tapi dhuwure tetep papak, lah nek mejitan mucuk. Selalu mucuk. Bangunan iki, tajuk iki utawa mejitan iki biasanya dienggo bangunan ibadah, masjid, musola utawa kuil. Nah, ya, ini mucuk dan bertingkat. Nah, eling-eling dan selalu bertingkat. Mucuk ya, dia mucuk dan terap-terapan, selalu bertingkat. Selalu bertingkat. 2, 3, 4, semuanya bertingkat. Gatekno musola ning sekitarmu ya, ning sekitar omahmu. Nek masjid mungkin saiki rata-rata ditingkat atau dikubah ya, tapi nek musola biasane ya tetap mucuk. Di musola. Kalau kita cekap semanten untuk hari ini, matur nuwun ingkang sampun mirsani ngantos paripurna. Menawi tesih wonten kekirangan, kula nyuwun pangapunten. Mugi-mugi saged nambahi wawasan panjenengan babagan teks deskripsi lan babagan omah-omah tradisional ing Jawa. Kalau kita cekap semanten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.